Bonjour. À la mi-journée du 4 septembre 1843, lors d'un déplacement sur la Seine de Caudebec à Villequier, chavire un canot à voile à bord duquel ont pris place deux jeunes mariés, Charles et Léopoldine Vacry, leur oncle Pierre et leur jeune cousin Arthur. Les 4 passagers se noient. Plongeant plusieurs fois sous la coque, Charles a vainement tenté de sauver la jeune femme de 19 ans qui est son épouse depuis 6 mois, la fille aînée de Victor et Adèle Hugo. Puis il s'est laissé couler pour l'accompagner dans la mort. L'inhumation les unira pour l'éternité dans le même cercueil au cimetière de Villequier. Des 7 livres de ses contemplations, édités en 1856, le Père Inconsolable consacrera intégralement le 4e, intitulé Pauca Meae, à sa chère fille défunte. Victor Hugo a lui-même daté le 14e poème de ce livre du 3 septembre 1847, veille de la date anniversaire à laquelle il effectue chaque année un pèlerinage du Havre à Villequier pour se recueillir sur la tombe de Léopoldine. C'est cette longue marche de 50 km qu'évoque le douzain d'Alexandrin en 3 strophes, remarquablement construit, que beaucoup considèrent comme le poème le plus émouvant de son auteur. Victor Hugo y maintient l'attention en éveil par de petites touches qui assombrissent progressivement l'atmosphère et font naître une sourde inquiétude. La première strophe se présente comme une missive écrite, presque un courriel d'aujourd'hui, dont le rédacteur dévoilerait à une destinataire chérie sa hâte d'accomplir la randonnée qui va le conduire jusqu'à elle. Mais pourquoi, dans les 6 vers suivants, le message s'enfonce-t-il dans la morosité ? Pourquoi le randonneur veut-il s'interdire d'admirer les idylliques paysages de Normandie qu'il va avoir la chance de traverser ? Ce sont les 2 derniers vers du poème qui révèlent enfin la triste réalité du deuil, dans un crépuscule général que seuls tempèrent les fleurs sauvages cueillies en chemin pour égayer la tombe de la bien-aimée. Donc voici Demain dès l'aube, 14e poème des Pauca Meae de Victor Hugo. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne, je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai, les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houverts et de bruyères en fleurs.